Anga Tuangte CH Marak ong·a. Nambegipa somaini bako nisoenggipa sakantiko ia kan·dikgipa olakkianiona tanggipa Gitel Jisuni bimungo rimchaksoa. Ia olakkianio Isolni kattako Mr. Baltazar CH Momin agangen. Ia namgipa cholna changsatae Isolko mitela. Aro gnigipa anga mitelna gita kusi ong·bea. An·chingni jonggipa, nogipa, jemangan tom·aniko dilaha aro nambegipa gitko ring·angaha. Mikkangchi uamangko Isolni songnokko rikanio bilake jakkalangkuchina angni sikani aro bi·ani. Da·alo angni ra·baenggipa Isolni katta. Theme, kema ka·bo. Text, Mati odhai 6 pod 12. Iano indake agana. Aro chingna gro nanggiparangko chinga wataha gitan, chingni grorangko watbo. Ia kattarangchiko niato an·ching altuen uina gita man·a. Aro iano indake aganengachim, angna namgija dakgipako anga maikai wataha. Uandake chacha, angkoba watbo, inemina aganengachim. Miksongani anga saoba angna dos dakon, anga uko chu·gimik watahaode, angkoba chu·gimikan watbo, kema ka·bo. Indiba saoba angna dos dakgipako, ba gro nanggipako, anga 50%-san wata ong·ode, angkoba 50%-kosan kema ka·bo. Bad bangki 50%-kode rakkibo, ine Isolo bi·ani ba Isolo mol·molani ong·a. Aro ia Gitelni bi·aniko mingani bon·chotao an·ching indake bi·ronga, chong·motan amen ine aganonga. Amen ine aganonga. Miksongani ian ong·china, indake Isolo bi·ani aro mol·molani. Uni gimin an·ching iano name nikatna gita aro uina gita man·a. Maikai an·chingna dos dakgipako kema ka·na nanga, aro saksa sakgipinko kema ka·ani badita dal·a aro gamchata. Ia text-ko an·ching nion uina gita man·a. An·ching niwilwile nigenchimode nikna gita man·a. An·chingna bang·a dos dakgiparang gnang. Aro an·ching bang·akon kema ka·gija janggi tanga. Noktangni gita, songsarni gita, mondolini gita niatgenchimoba an·chingni janggi tanganio an·ching bang·arangkon kema ka·ja. Basakoba jikma jiksini gisepo kema ka·ja. Basakoba mama ada, jonggipa nogipa, uandake noksul nokripeng aro ka·rimskarangko an·ching kema ka·gija janggi tanga. Da·o maina kema ka·ja ine an·ching sing·genchimode an·ching namgipa reason-rangko on·na gita man·gen. Indakgipa a·selrangni gimin anga kema ka·na sikja, ka·o nanga, ine namgipa reason-rangko an·ching on·na gita man·gen. Aro bang·a changon dos dakgipa manderang kema bi·ja. Beben basakobade an·ching kema bi·aniko nika. Indiba basakoba kema bi·oba an·ching kema ka·na gita sikja. Kema ka·gijan janggi tangaia. Uandake ong·anirangko an·ching ia somoi nikna gita man·chongmota. An·chingni pangnan chisolchiko niatna gita nanggen, Jisu Kristochiko. Jensalo Jisu Kristoko chisolo datkapaha, unon uni agangipa kattarangko an·ching nikatna gita man·a. Uamang maiko dakenga uija, uamangko kema ka·bo, ine Jisu Kristo chisolo aganaha. Uni gimin chisolo Jisu Kristo an·chingna skiha kema ka·china gita. Aro Jisu Kristoni chisolo sianio an·ching nikna gita man·a. Uan dosko ra·aha ineba nikna gita man·a. Bodnamko ra·aha, dosko ra·aha. Aro an·ching kema ka·ako man·aha. Uandake ong·a. Uni gimin an·ching pangnan a·gilsakchini gita nigija Jisuchiko nina gita nanggen, aro chisolchiko nina gita nanggen. Maina an·ching Jisu Kristoni sninggiparang ong·a. Iakoba an·ching uia. Kristoni ja·kolko nie an·ching ja·rikgiparang ong·a. Uni gimin Sastro agana. Galatirangni odhai 2 pod 20-o indake agana. Kristo baksa anga chisolo datkapako man·aha. Angade tanggipa ong·jaha, indiba Kristoan ango tangenga, ine agana. Uni gimin ia Sastroni kattao an·ching nikna gita man·a, Jisu Kristokosan chisolo datkapaiaha, indake ong·ja. Indiba an·chingba Kristo baksa chisolo datkapako man·aha, ine an·ching nikna gita man·a. Miksongani an·chingna, an·ching an·tangtangan Botnamko, dosko ra·gipa ong·na gita nanggen, aro an·chingni jongadarang kema ka·ako man·gipa ong·na gita nanggen. Ia miksonganion ia kattarang ong·enga. Unigimin angni jongadarang jerangan angna dos dakaha, ua kema ka·ako man·china, aro angan botnam aro dosko man·china. Ino Sastro agane Kristo baksa anga chisolo datkapako man·aha, angade tanggipa ong·jaha, indiba Kristoan ango tangenga ine agana. Uni gimin ian Jisu Kristoko ja·rikani ong·a, uni ja·kolko ja·rikani aro Kristoni sninggipa ong·ani. Ian an·tangko jeani ba chisolko ripeani ineba an·ching nikatna gita man·a. Ephesisrangna odhai 4 pod 32-o indake agana. Aro Kristoo Isol maikai na·simangko wataha, na·simangba uandaken watgrikbo. Uni gimin Isol Jisu Kristo an·chingko maikai kema ka·aha, an·chingba indaken jongadako, ka·rimskako kema ka·na gita nanggen, noksul nokripengko kema ka·na gita nanggen. Jekai dakaha, ua gita chacha an·chingba dakna gita nanggen ine ia Sastroni bako agananiko an·ching nikatna gita man·a. Isol an·chingna ka·saa aro an·chingko indinari kema ka·a, iako an·ching uia. Aro Isolni an·chingna ka·saaniko an·ching namnika. Aro Isolni an·chingko indinari kema ka·aniko an·ching namnikchongmota ine nikna gita man·a. Aro ian an·chingni dal·gipa bebe ra·ani, Isol an·chingna ka·saa aro an·chingko indinari kema ka·aha. Ian an·chingni dal·gipa bebe ra·ani ong·a. Indiba an·ching niatna, an·ching baditana kingking sakgipinrangko, jongadarangko kema ka·na sika, uako niatskana. Baditana kingking an·ching an·chingni jongadarangko ka·sachakna sika aro kema ka·na sika. Iako an·ching talna gita an·ching Sastrona re·bana. Sastro Matthew odhai 18 pod 21-oni 35-ona. Raja saksa dongachim. Aro ia rajara hisap ra·gipa raja ong·a. Hisapko ra·gipa raja ong·a, ine agana. Aro ia hisapko ra·on nokol saksa ia rajana bang·a grorangko nangaha ine agana. Millions of dollar. Indakpile dal·gipa groko nangaha aro ua groko maming gitaba ia nokolara chotna gita man·jaha. Maina nokolo tangka gongsaba dongja. Uni bank-o tangka gongsaba dongja, uni account-o tangka gongsaba dongja ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ua rajao mol·molaha, kema bi·aha, ka·sachakchina mol·molaha. Unon raja ia nokolna ka·sachakbeaha, aro uko kema ka·aha, aro uni gro pilakkon wataha ineming Sastro seaniko nikna gita man·a. Da·ode ia nokolara namen kusi ong·begnok, maina nita gro dal·begipa jinangko raja wataha, kema ka·aha. Uni namen kusi ong·e noktangona re·bapilengachim. Aro ramaon jensalo ramao ua sokaha, ua nokol una bate chonbatgipa nokolko nikskaha. Da·o ia chonbatgipa nokolara unan gro nangskahana, bang·gija grorangko nangaha. Indiba nokol jensalo watako man·gipa nokol, ia nokolskako nikaha. Ua uni gitokko rim·gekaha ine agana. Aro an·tangni tangka paisarangko bi·aha. Angni man·a nanggnirangko angna chotbo on·bo ine aganaha. Unon ia cholgrigipa nokol, chonbegipa, kangalbegipa, uno ka·sachakchina, chakchikchina mol·molbeaha, kemako bi·aha. Indiba mai dakana ia kema ka·ako man·gipa nokolde, ia nokolskako kema ka·jaha ine agana. Aro uko jelo chipataha. Ian dake ong·a. Da·ode ia ong·a obostarangko nokolskarang rajana aganaha ine nikna gita man·a. Unon raja mai dakaha, Sastro agana. Ia rajara ia nokolko jekon ua kema ka·aha, chu·gimik kema wataha. Ia nokolko aganengana, mangnamgijagipa nokol ine aganskaha. Jekon jenan ka·saaha, aro jeni grorangkon chu·gimik wataha, ukon mangnamgijagipa nokol ine aganenga. Maini gimina mangnamgijagipa ong·aha, uara nokolskako ba jongadako kema ka·gijagipa ong·a. Uni gimin mangnamgijagipa ong·aiahana rajani mikkangode ine nikna gita man·a. Aro ino aganenga, anga maikai nang·na ka·sachaka, na·a indake nang·ni jongadaskana nokolskana ka·sachakna nangjachima ine agana. Sastro an·chingna agana, Luk odhai 6 pod 36-o agana. Uni gimin salgini Apa maikai ka·sachakan daken, na·simangba ka·sachakbo inesa an·chingna agana. Da·ode ia rajara, dal·gipa rajara, ka·o nangaha ine agana. Uni gimin, an·ching nikna gita man·a ia nokkolko mangnamgijagipa nokkolni inaha, aro ia rajara ka·o nangbeaha, namen ka·o nangaha. Aro kema ka·ako man·gipa nokkolko torturers-rangna on·ahana. Chong·motan, maini agangen an·ching torturers ine aganode, andalani bilrangna, torture ka·giparang, Saitanni bilrangna ba Saitanna deliver ka·ahana ine nikna gita man·gen. Uni gimin an·ching nikatna gita man·a ia a·selara maini gimin ong·aha. Jen nokkol skana, jongada skana, ka·sachakani aro kema ka·aniko on·jani gimin. Kema ka·ako man·gipa nokkolara, maina ka·o nanganiko man·aha, rajani ka·o nanganiko aro pilak gro jinang donggiparangko ia nokkolna jekon watahachim uako uni skoo gatpilaniko nikna gita man·a. Uni gimin watgimin grorangko raja ka·o nange ia nokkolna, nokkolni skoo donatpilaha aro uko torturer-rangna ba namgijagipa andalani bilrangna on·aha, jenakode uko sasti ka·gen, sasti on·gen ine an·ching nikna gita man·a. Uni gimin ia golpo an·chingna rongtalen agana. Aro Jisu Kristo ia golpoko bon·chorata, bon·chotgipa golpo indake agana. Na·simang sakanti ka·tongonin an·tang jongadako watjaode, salgio donggipa angni Pa na·simangna uandaken dakgen ine agana. An·ching ka·tongonin an·chingni jongadako watjaode, salgio donggipa angni Pa na·simangna uandaken dakgen ine agana. Uni gimin ia golpo gitan na·simangnaba ong·aigen. Anga na·simangko kema ka·gen. Indiba na·simang, na·simangni ripengskako, na·simangni jongadako, ka·rimskako, noksul songsulko, mondolio kam ka·rimskarangko kema ka·jaode, indaken exactly apsan na·simangna Apa dakgen ine aganani ong·a. Aro iako agane ia golpoko matchorataha ine an·ching nikna gita man·a. Ka·tongonin an·chingara jongadako kema ka·na gita nanggena. Ka·tongonin ine aganon chu·gimik 100% an·chingara kema ka·na gita nanggen. Adha kema ka·na gita nangjawa, 50% kema ka·na gita nangjawa indiba chu·gimiksrang an·chingara jongadako kema ka·na aro kema watna gita nanggen ine nikna gita man·a. Aro an·chingara maikai jongadako chu·gimik kema ka·aniko uina gita man·gen? An·chingara maikai jongadako chu·gimik kema ka·ama ka·ja, iako an·ching uina gita man·gen. An·ching golponiko niangna. Iano Daud aro Simei iani golpoko an·ching nikna gita man·a. Da·o ia Simei iara jensalo Daudni dukni somaio, Daudni neng·nikani somaio jensalo an·tangni janggina katroroe janggi tangengachim. Indakmiting somaio ia Daudko Simeiara sao on·aha, rongrangchi gopakaha ine agana. Unon Daud uni manderangko Simeiko so·otjachina beng·aha ine nikna gita man·gen. Indiba jensalo ia Daud raja ong·taiaha changsatai. Unon Simeiara maikahana, kenimingna rajaona Daudona re·ange tujolgopemingna kemako bi·aha. Angko kema ka·bo, angni kamrang namja ine kemako bi·aha. Unon Daud ia Simeiko changsatai kema ka·aha ine nikna gita man·a. Indiba ru·uta bilsirangni ja·mano an·ching nikna gita man·gen. 1 Rajarang odhai 2 pod 1-oni 9-na poraiode nikna gita man·gen. Daudara ia Simeiko chu·gimik ka·tongoni kema ka·jani nikna gita man·gen. Maina ia Daudara Simeiko so·otchina an·tangni depante Solomonko ge·ete donangaha. Simeiko so·otbo ine ia Daud an·tangni sina skang, an·tangni depante Solomonna agane donangaha. Miksongani ia Daudara Simeiko kema ka·oba chu·gimik kema ka·ja. Uandake an·chingni janggi tanganioba an·ching sakoba indake ong·na gita man·aia. Ru·uta sal somai bilsirangna an·chingni ka·tongo ka·gapaniko, ka·o nanganirangko an·ching ra·bite dongna gita man·a. Indiba, an·chingni example Daud ong·ja, an·ching niam gitalo janggi tanggiparang ong·a, an·chingni example Jisu Kristo ong·a. Pangnan an·chingni Jisu Kristochiko nina gita nanggen, aro chisolchiko nina gita nanggen. Maina an·chingni example-ara Jisu Kristosa ong·a. Daudnara Niam Gitchamo janggi tanggipa ong·a aro an·chingara Niam Gitalo janggi tanggipa ong·a aro an·chingko chu·gimik kema ka·china ia Niam Gitalo ge·etanirangko an·ching nikna gita man·a. Da·o an·chingni kema ka·a ka·janiko an·ching uina gita man·a. Jensalo an·chingna dos dakgipa namgijao ga·akgen, dukni somairangko ua chagronggen. Ua somairango jensalo an·ching kusi ong·na gita a·bachenggen, ka·dimena gita a·bachenggen. Ba namjok, skango angko amika nige nige daka, da·ode beba indakgipa dukko man·enga ine ka·tongo an·ching chanchina gita a·bachenggen. Ia indakgipa chanchiani aro aganani kattarangan an·chingna dos dakgipako chu·gimik growatkuja ba kema ka·kuja ine an·ching uina gita man·a. Uni gimin an·chingna dos dakgipa ba an·chingna pap dakgipa ua duko ga·akon an·ching chu·gimik kema wataha ong·ode, an·ching uni dukni salo an·ching una Isolo bi·chakgipa ong·na gita nanggen. Aro ian an·chingni decision ong·na gita nanggen. Ian an·chingni sikani ong·na gita nanggen. Iachi an·ching uina gita man·gen, an·ching an·chingna dos dakgipako chu·gimik kema ka·aha ine uina gita man·chongmotgen. Gitelni bi·aniona an·ching re·bataina, jekon an·ching text dake ra·bachim. Aro ia Gitelni bi·aniko Matthew odhai 6, 9-ni 13-ona poraiode an·ching nikna gita man·gen. Aro ia bi·aniko an·ching pilakan man·a, mingna gita ine uina gita man·a. Da·o ia Gitelni bi·aniko bon·chote matchotatgipa kattarang ba Gitelni bi·ani matchota piktapan warning-ko on·aha. Uni gimin Gitelni bi·ani aro warning kadimaniko nikna gita man·a. Aro ia warning-ko Matthew odhai 6, pod 14-oni 15, iako poraiode an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ia Gitelni bi·ani aro warning kadimgipa ong·a. Da·o ia warning-ara maidakgipa warning-ko an·chingna on·aha? Iano indake agana. Maina na·simang manderangni namgijarangko watode na·simangni salgini Pa na·simangkoba watgen. Indiba na·simang manderangni namgijarangko watjaode, na·simangni Paba na·simangni namgijarangko watjawa ine agana. Apsan daken jekon an·ching da·sio nibachimon daken aganenga. Na·a watode, salgini Apaba nang·ko watgen. Aro ia kema ka·ani, chu·gimik kema ka·na gita nanggen. Aro iano an·ching nikna gita man·a, ia kattarangko sana aganenga? An·ching iako niatgenchim uina gita man·a, ia kattarangko born again Christian-rangna aganenga. Maina, ino indake agana, na·simangni Paba ine agana. Uni gimin Isolko Apa ine agangipa, Isolko Pa ine agana man·gipa a·gilsako darangba dongja. Isolko salgini Apa ine agana man·gipa ian born again Christian-rang mangmangsan salgini Apa ine agana man·a. Isolko Isol ine gimikan agana man·a, indiba salgini Apa ba Baba ine gimikan agana gita man·ja. Aro aganaba nangnikja, iako an·ching nikna gita man·a. Uni gimin ia kattarang chu·gimik bebe ra·giparangna aro born again Christian-rangna aganenga ine nikna gita man·a. Aro iano aganani gita, ino aganenga, maina na·simang manderangni namgijarangko watode, na·simangni salgini Pa na·simangkoba watgen, indiba na·simang manderangni namgijarangko watjaode, na·simangni Paba na·simangni namgijarangko watjawa, ine Gitelni bi·ani baksa ia warning-koba an·chingna on·chapaniko an·ching rongtalen nikna gita man·a. Mark odhai 11 pod 25-oni 26. Iako poraiba an·ching nikna gita man·gen, maikai Isolo bi·ani aro kema ka·anira kadimgimin gita chacha ong·a, iako an·ching nikna gita man·gen. Iano Isolo bi·gipara mai dakgipa ong·na gita nanga, iako janapa. Iano indake agana. Aro na·simangni chadenge bi·an salo sakoba matnangani nang·o gnangode, uako watbo, maikai salgio donggipa na·simangni Paba na·simangni namgijarangko watna man·gen, ine agana. Uni gimin ia Isolo bi·anio kema ka·aniko janapaniko an·ching da·sini nikbana gita man·enga. Uni gimin an·ching Isolo bi·on sakoba ka·ao nanganiko, sakoba bikasoaniko, ba ka·a gapaniko an·ching nikatode, rang·sanan uko kema watna gita nanga, aro chu·gimikan kema watna gita nanggen. Indakesa Isolo bi·bo, aro indakgipa Isolo bi·anisa Isolni, Apa Isolni ra·chakani ong·gen ineba an·ching nikna gita man·a. Uni gimin an·ching niatna gita man·gen, badita chang an·ching kema ka·na nanga, iakoba an·ching nikatna gita man·gen. Isolo bi·ani gimin aganenga an·chingna, an·chingko pangnan agana, dondikgija bi·bo. Pangnan bi·bo, dondikgija bi·bo ine an·chingko agana. Miksonganide ia dondikgija bi·anio, jensalo an·chingna gro nanggiparangko, dos dakgiparangko an·ching gisik ra·gen, ua changantion, sakantikon kema watbo chu·gimik, aro indiken janggi tangbo ineba an·ching nikatna gita man·chongmota. An·ching ka·o nanga, an·ching ka·gapa, an·chingni ka·rimskarangko, ripengskarangko, noksul songsulrangko maina an·ching ka·o nanga? Maina saoba angni namnika gita dakja, saoba nang·ni namnika gita tik-tak dakja. Jensalo indake ong·a, unon an·ching ka·o nangna bikasona gita a·bachenga aro kema ka·jana gitaba an·ching a·bachenggen. Indiba an·ching niatna gita nanggen. An·ching an·tangtangchikoba niatna gita nanggen. Baditana kingking anga name janggi tanga? Angora dos dongjama? An·tangni namgija dakani, an·tangni dosrangkoba an·ching nigipa ong·na gita nanggen. An·chingde Isol ong·ja, perfect ong·na gita. An·chingni janggi tanganion an·ching bang·a gualanirangkon dakaigen. Uandaken an·chingni jongadarangba bang·a gualanirangko an·ching gita daken dakenga. Uni gimin iako an·ching pangna gita nanga. Pangnan uina aro nina gita nanga. Angoba dos bang·a, gualanirang donga, paprang donga. Uandaken angni jongadarangoba iarang ong·na gita man·a ine chanchijringgipa ong·na gita nanggen, aro indiken nipilna aro kema ka·na gita nangchongmotgen. An·chingni nokdangrango kema ka·aniko nangchongmota. Basakoba an·ching nokdangko rikanio, jikma jiksini gisepo kema ka·gija nokdangko rika. Aro jensalo jikma jiksini gisepo kema ka·gija nokdangko rikgen, dedrangna bang·a namgijanirangko ra·bachongmotna gita ama, dedrang nosto ong·na gita man·chongmota. Uni gimin jikma jiksini gisepoba an·ching kemako ka·na gita nanggen. Indakesa mondolio kam ka·na nanggen, nokdangko rikna nanggen, songsaro kam ka·na nanggen, Isolna dangdikna gita nanggen, kema ka·grikesa ine an·ching changsatai Isolni kattarangchiko niatode nikna gita man·a. An·ching kema ka·grikjaode aro ka·sagrikjaode, an·ching Gitelni me·atangko ra·naba krachongmotja ineba an·ching uina gita man·a. Maina ia Gitelni me·atam Jisu Kristoni chisolo siani ba kema ka·ani ba uni ka·sachakani, iako an·ching nikna gita man·a. Ia Jisu Kristoni aionmangipa indinari kema ka·ani aro ka·saaniko an·ching ra·aiba, uni be·en aro an·chiko ra·aiba, an·ching kema ka·gija iarangko ra·a ong·ode, ian ra·na kragijani aro orto donggijani ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin ia Gitelni me·atamko ra·oba an·ching nipilna gita nanggen. An·tangtangko examine ka·na gita nanggen. Aro kema ka·esa, kema ka·gimin Jisuni be·en aro an·chiko an·ching ra·na gita kragipa ong·a. Aro iasa Kristoni be·enna an·china mande ra·aniko ra·bachongmotgen ine an·ching nikna gita man·a. Basakoba an·ching dake agana. Angade Jisuko ra·chakjok, changgni, changgittam. Uni gimin anga kema ka·jaoba ong·aigen, ine an·ching chanchia. Indiba Jisuko ra·chakani miksonganira maini gimin an·ching ra·chaka? An·chingni janggi tanganio gital ong·e janggi tangna. An·ching Kristoko ja·rikna. Kristoni ja·kolko ja·rikna. Saksa sakgipinna ka·sana, kema ka·na, gitalgipa ong·e a·gilsakni kari gita, a·gilsakni teng·a gita janggi tangna. Ianasa an·ching Jisu Kristoko jokatgipa Gitel ine ra·chaka. An·ching Jisuko ra·chakon kema ka·gija, sakgipinko nidike, sakgipinko mikchie, mitake mikbue, gaora de·e, janggi tangna gita Kristoko Jisuko ra·chakja. Da·o an·ching niatna. An·ching Isolni gun aro Saitanni gunko niatna. Isolni gunko niaton an·ching nikna gita man·a. Isolo nama kamchin suakaniko an·ching nikna gita man·a. Nama kamchin gapchipaniko an·ching nikna gita man·a. Isolo nama kaman gapchipa aro suaka. Da·o Saitanchiko an·ching niatna, Saitanchiko niaton. Saitano on·titiba nama kam dongja. Iako an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin an·chingara sako ja·rikgiparang ong·a. An·ching Kristoko, Isolko ja·rikgiparang ong·a ineba an·ching nikna gita man·a. Romrangno odhai 3 pod 4-o indake agana. "Let God be true and every man liar," ine agana. Isol kakketgipa ong·china, pilak mande tolgipa ong·china. Ingen pangnan ia Sastroan an·chingna kakketgipa ong·china, aro uan pangnan kakket ong·e an·chingko dilchina. An·ching beben an·chingni jongadarangko kema ka·na gita nanga. Indiba an·ching discernment-ba dongna gita nanga, chong·motan nama aro namgijako u·iani. Gimik jongadamingan an·ching kema ka·genchim ong·oba fellowship-ko daknade man·janaba donga. Maina an·chingo nama aro namgijako u·ie an·ching basakoba ripeng bajurangkoba dakna gita nangchongmota. Indiba an·ching pilakkon kema ka·na gita man·a. Indiba pilakmingan fellowship-kode dakna gita man·ja. Uano an·ching basee ripeng bajuko dakna gita nangchongmota. Iaba kakketgipa Isolni kattaan ong·a. Bon·chote, iano indake agana, Jakob odhai 2 pod 13, iano indake agana. Uni gimin je manderangan jongadana ka·sachakja, indakgipani Isol ka·sachakaniko mesokjawa. Indiba jemangan jongadana ka·sachakaniko mesokgen, indakgipa manderangna bichalni salo Isol ka·sachakaniko mesokgen ine agana. Uni gimin an·ching Isolni kattarangchiko changsate niatna. Aro an·chingni jongadako, an·chingni mama adako, ba ka·rimskako, mondolini manderangko kema ka·grike janggi tangna. Aro ian an·chingni nisan ong·na gita nanggen. Iako nisanko done an·ching darina gita nanggen. Maina ia kema ka·anira emotion ong·ja, kema ka·anira feeling ong·ja, kema ka·anide an·ching decision-ko ra·na gita nanggen. An·ching an·tangni will-ko exercise ka·na gita nanggen. An·ching decision-ko ra·na nanggen. Aro sakoba kema ka·na neng·enga ong·ode an·ching Isolo bi·taitaina gita nanggen, jedakon an·ching kema ka·na gita bilko man·gen. Isolni bilchi an·ching pilakkon dakna gita man·a. Aro iarang ong·na ama aro dakna man·gipa ong·ani gimin Isol an·chingna ia ge·etanikoba on·aha. Ia kattarang baksa, ia somoio angni agananirangko matchorata, nisoenggipa sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china.